Tuáñra báiyaindóre, tuáñra baf báiyaindóre, mui ekkán aros gorómor, ki buli hoilé, añára zodi ehón, añára ARSA ali ikínore sobutdar boniyaré sobut gorídde surotot, añára zodi ehón ezzon loi ezzon ethék gorídde surotot, ó bazi ól, añárattú ducmon bicí, ducmon ókkole bol faibó de noné. Ducmon ókkole bol faibó de noné, ó bazi ól, baf ól. Tuáñrare át zur goríyaré hoóir, Borfator, Borfatol yiánoré sai, bordac gorí zaiba buliyaré, yián acá ummid gorá zar bazi ól, baf ól. Eén no deki Borfatol uzon gorí saiyaré, ar uggúa bor ede hítare aró uzon tulí diyaré, aró hítare ambura bella híyan kucíc no goríyum, ó bazi ól, añára. Ze báiye no buzér, hé báiyoré buzó. Ze báiye ham gorér, hé báiyoré ham goríbolla do. E thaim ibár mazé ehón maa boin, ahérotor kiyamot hondilla yián de hoi no farir. Ehón Arkanor bútore, Arkanor bútore adde Bangladecor IDP kemot, refujir kemot asé de iín duniyar kiyamot endilla, kiyé baf hárai féler, kiyé maa hárai féler, kiyé fuain hárai féler, kiyé hósom hárai féler. E thaimot añára sobutdar óiyaré ezzon loi ezzon gecageci di añára ducmonoré bol diba no, ó bazi ól, baf ól. Mui yián ekkán aros gorómor, mor baf báiyaindóre, mor Ruáingga báiyaindóre, mui yián aros gorómor, ó bazi ól. Allar waste, Allar waste, tuáñra yián ekkána, innallaha ma'as sabirin. Zodi ekkána gorí zodi honikkattú duk óile, e soboror madda yián ektiyar goríba buli aró acá ummid gorómor bazi ól, baf ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñra zaniyaré ki hoór, ki no zani hoór, yián Kúdaye betor zane. Ar zetará hoór, ítara ARSA ali ikínoré na sare na fuicá modot goijjé de asé, na honó ekkán goijjé de asé. Ítara zeén niki ekkán zagat ek to gorur lorai der, ek to moicór lorai der. E tará hín lorai saibálla buliyaré tará yián entezar gorédde. Lekin Ruáinggar bálai yián goríbolla tarár dilot nái, tarár demagot nái. Cúdu ki ARSA ali ikíne hoóñtte maribó, Mog bagi loiyaré hoóñtte lorai goríbo, hoóñtte Bormar hókumot loi lorai goríbo, iín saibálla tará entezarot. Toi aijja Abu Ammar añárar zibá asé, híbaye ekkán hotá yián aijja hoói diyé. Ehónor mazé na Meitei loi lorai goríbo, na Mog bagi loi lorai goríbo. Kiyólla ICC kuthor mazé kes diyé de surotot Ataullah Jununi, Ohom Forigazi, Bormar Min Aung Hlaing óilde asami. ICC kuthot ziyán bisar diyé, yián ki faisala neele, yiánor entezarot. Ataullah Jununiye ekku dine ek raitor mazé 34cán gáñthi maijjé de, hoto zone hoto dhilla hotá hoiyé, hóde Arkanor bútore oin dórai diyé, héndilla hoiyaré Cékaiyot neelaiyé. Cékaiyot neelaiyé, tarattún honó ek zura zuta de nuaccé théngot, lari culari loi, tará ek raite 34cán gáñthi mari, baade kissú soru saman loi, tará aste aste Allar uore, Allar uore ekin gorí, mosjidot dua gorí, soboror madda gorí, Allaye taráre kule zetukkún ofuron accíl, Allaye taráre furon gorí diyé. Kiyólla? Soboror sáñte Allah asé de yiánor uore. Innallaha ma'as sabirin. Fori foriyaré Allaye taráre madda barái diyé. Te hé babujute ehón tuáñra hoódde ki ARSA ali ikíne kiyólla no marer, ARSA ali ikíne kiyólla no marer, Tuáñrar bafor dinna goór niki ARSA Ali kine maitto? Tuáñrar bafor dinna goór né? Tuáñra ki Ataullare sarena modot goijjó de né? Ki sarena diyó de? Ataulla tuáñrattú hóttor fol no, hóttor biyuc no. Ataulla ze tarikot maribar thaim aibo, hé din tuáñra mana gorí de rai no fariba. Yá to barbar, barbar, barbar hoi der de ki, zete din añára Ruáingar hók no fai, no de, ete din Mog Bormar loi ar incállahu taala añára lorai gorí zaiyum. E hotá yián barbar hoi der de no né? Ó bazi ól, baf ól, añára tuáñra ki hanor mazé ki ruhi ta meçai diyé né? Eé? Kucíc yián goró na. Ziba Ataulla Jununi tonzim asé, ARSA Ali kin, ibar goddana kengori bolaiyum de, ibar goddana aile na to lorai dibar uttis óibo de. Goddana no aite hun bolaiyare, baade tuáñra ei lorai dibálla sairiyó de. Há? Ó baf ól, bazi ól, Allar waste tuáñrattú maf somor, maf gorí diyó, dilot duk faile. Toi hétolla homodde bazi ól, goddana bolaibálla kucíc goró. Hun no bolte goddana bolaiba, baade bos, teça ói zaibo goi. Hétolla goddana bolaibar agottú hun bolaibálla kucíc goró. Tok dóri faro man, tok dóri faro man. ARSA Ali kine ze zettóre maro, dinor mazé uggúa uggúa tiañ dile mace 30 tiañ. Ó bazi ól, tuáñra iín uddúa dibálla razi nái, tuáñra lorai saibálla tuáñra toiyar ói giyó goi de. Há, añára tuáñrattú endilla biyuc manúic ar asé né? Tuáñra Ruáinga buli hoi, Borma buli hoi, tuáñra dabi goró de no né? Pakistánor mazé zetukkún manúic asé, eto 6 lak asé, eto 5 lak asé, eto 2 lak asé. Uggúa uggúa tiañ mace dine zodi dile, mace 30 tiañ dóri óile, hodún tiañ uçíbo fán lager bazi ól. Uggúa uggúa tiañ dibálla honikka razi nái. Húta lorai saibálla toiyar de. Te hétolla homodde bazi ól, yián no goijjó né bazi ól, kissú kissú modot goríbálla kucíc. Tóile háñccura ta duwa uggúa tuinná sairgán gora. Manúic ínoré nelai di félaiyé Mog bagi. Sólima hoddé ítare hoiddé. Mog bagiye hokkán gór aiccíl de háñccura tar mazé tabbé dala aiccíl ínoré dehí. Tóile manúic ínoré góttu nelai di félaiyé. Mog bagiye lorai naki Ruáingar loi gorédde, naki militeri loi gorédde. Yián Sabe Sólimattú buzá foittó. Kuranor ayat fori fori Kuranore micá no banaiyó, Sólim. Kuranor ayat fori fori Kuranore micá no banaiyó. Tuñí nize hoiyó de, añárattú uggúa hámaka uggúa faáti táa foribó, Mog Bormar loi lorai goríbolla. Héen hoiyó. Tóile háñccura tar mazé hokkán gór tuáñr dákor fara. Sommoiya, háñccura ta, Sainna fara, ín tuáñr dákor fara. Añáttu ar kinare. Hábe Sólim. Hokkán gór aiccíl, hín nelai di félaiyé Mog bagiye. Tóile Mog bagiye Ruáinga koumoré ták gorí gór sára banai félaibolla héen dóri aiccé toó. Tá Ataullaye añáttu átiyar diyum aññí, héen hoiyé de Hábe Sólim na, tui bodnam no gorós. Tóile yá Mog bagiye góttu nelai di félai hín rabattún. Tui zodi bolotor fuain, tui zodi biyakkolor fua, tor fuainní tui banai no faros, tor biriye tui banai no faros. Aijja, zasé hoggúa manúic háñccura ta aiccíl de, fara dibolla de kúli rakíbolla, militeri rakíl diya. Tóile hín aijja Mog bagiye nelai di félai hín rabat tulé sána. Ataullaye, añáttu átiyar loibo, komandan no ni, tói ítattú átiyar no dile, íta keéngorí Arkanor zoriba etteba goríbo, tattú átiyar loi diya no foribó, Ruáinga koumoré, te uñsa loi lamba goijjós tui. Cé asól naki buzós de, naki no buzós, Kuran ó hoiyére ayat, hono maáni ó hoór. Tore Sólimma, besá beci ítalla hotá fúinni añára. Íte aiyar agottú hókkor abar dile, ARSA r mazé modú aiccíl de buli tári héçe ar hotábatará hoitó. Tóile ítar modú de onno de, Híin buna, buna de no fa, yare sekkelat tuledde. Tor fara, tor fara, dagor fara, tottú hók asé. Tóile Mog bagiye manúic nela dedde, kiyólla nela dedde? Tui bála gorí zanor, Solimma, añára sor, bolotor fua. Tuáñrar dóilla zodi hábesar namor zodi koumottú zodi asé, mane ki, hotá fua óile doñr doñr hotá fua zaibo. Uddor giyé Saudir héttor neta hoótte kuwalairi Saudi Arob zaiyaré. Ar zone zagar mazé, Arkanor zobinor mazé gól goijjé na. Zar giyé Saudir beri Saudir fuain, hábes kuwala gole, hábes kuwala gole, aré fun mailli, zedún koum, obáiyain, haçahaçi, maramari, kemor mazé ítar zoriya óiye diya, e Solimar zoriya. Duwá uggwá manúic, Mog bagiye nela dibálla, e dui dike lorai gorédde né? Obáiyain, assalamu alaikum.